Palengke Report. Naimbag abigat mo Idol Lawrence. Intay man namwen ti presyo digiti kang runaan a native vegetables itatangal daw iti tiyendaan tayo iti Lawag City. Presyo ti karabasa 60 pesos iti kada kilo. Sabong ti karabasa 10 pesos iti kada repet. Utong taba 50 pesos ti kada repet. Kamatis 30 pesos iti kada kilo. Laya, 150 pesos. Tarong adadakkel, 80 pesos. Kabatiti, 120 pesos. Okra, 80 pesos. Sibuyas, 130 pesos. Bawang, 150 pesos. Balatong, sangagasot iti kada supot. Timet palang ket 30 pesos iti kada tali. Silya pang pakbet, 120 pesos. Bulong ti parya, 50 pesos ti kada repet. Parya pang pakbet, sangagasot a piso. Bulong ti lasuna, 10 pesos ti kada repet. Petchay, 25 pesos ti kada bundle. Saluyot, 50 pesos iti kada repet. Bulong ti marunggay, 20 pesos ti kada repet. Bulong ti kamutig, 25 pesos. Kamatis, 30 pesos. Tabungaw, 30 pesos. Ti metsusop, 60 pesos ti kada kilo. Ken ti bunga ti marunggay, ket 80 pesos iti kada bundle. Dayta pailay nga rod Idol Lawrence ti presyo digiti kang runaan a native vegetables itangal daw iti tiyendaan tayo iti Lawag City. Para iti price watch tayo iti Palengke Report, daytoy ni Idol Tony G. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Palengke Report.